komentera niguo amaguta yani oil na buigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chiri chiri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganie wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale awatagete nigo kwaya nyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Murubeli oboko mochora omopapa Escuria. tariki sano na ibere cy'umutienyi ogatano cy'umwaka yega o 2025 teto komanyenga numaete yagagandiro lireli nene gwetani abantu babere karobo bwatraneti otabanga Japan Spider Crab golire Djibouti ikominebere enuguta ayemo isato okyanda enigo toka sensemeri ya Japan itkomne liga rasmi nekero oba gochaka gochora omo pop asensemeri ya Vatican ime ya Rome Italy ko tebianga Vatican City nero ense enkapi asechinse chonsi ime yense eyetomenyete no teba una Vatican egere chiek emiemo chioka 109 acres gose 0.44 hectares inarense ebwate rense naboigo ebwatu muchomo nene kolendense yiga tebwati amangana siasa igetenrete amangana ye dini yoka ase ensemelia ye kanisa ito ye Catholic ye Kerumi no tebanga ase ensemeyo
ine asensi ya Kenya numaete county ki chire chinene ne chinka otebenga county ya Mombasa nero county enkapi ase ense ya Kenya asogotwara chi eka gosega tebenga chi kilomita chi mibere na merongo ebere square kilometers chuka yabwateguna vinga asoboke yebwate 564 square kilometers korokwa nero Nairobi 703 Nyamira yaba ya kane na Kisii yaba ya gatano chiri chinene nturukana Marsabit Wajia na Garissa na chichire chinene ne chinkamna kote no gote binga ikaransa oiketoko ya manyi otantanu wonde bonsi butayo semeyo banyererio akoroko Wilson Makori inchin koroko mkate Enoch Toska ana to kwariganiri Murubeli oboko mochora omo papa omo ya bwe kanisa ya Catholic nigo chakira bene asense ya Vatican. Twabeire togo kwanera abantu baito amatanga yega niga kubeta sengencho abamu abo bakite bakabeke court injection Mubere bwomo swati oyomo asense mo ya kiboba ase ward ya Gachueme ya Kitutu Masaba gutangwa taenigwa nikigambero Tego jasa wananchi igere mujanga kibeza kikuruka nitia sijia kwa kusema ukweli wojo kwa rega asilia kwa rekano musangererekano omonene bwokoriye birengereryo by'umwananchi igoro yekegancha gya CDF asensemo ya Kitutu Masaba gukorekana litko lya rero abamenyi ba kiboba ase ewoda ya Gachuba iyere Kitutu ya Masaba nigo litko lya rero mambia babo kanu muichano munene yemaega yo kuyarigania gochikomoenia omosubati Evelyn oyo olenge koeni gokorende banyora egetango korwa ase ekengambero buna terigo chikurusigwa ase enkendu ilia chekoeni gwa olumwa matiko ni yarastan mwali gubu ya kabisa mwe gwete pirpunga ubolire eo pie kali ku ofisi Gachuba fata mo elia kabere yamanya kurunga ande firpo jiro kobeke cushion Nyamira omobero to rumo moche firpo nga yakale atarugo chauro kinenda kwane direct yarakane wana firpo ni atota itacha koleki auro karro kana atota binga ye nga yali gete nari nga yaberete nataka msikize to baisa kama chani mate yara tabia orago ande kiara osochi go salikende kiara bana ine Kenya saba sesen kwa maisha tu sabia na gero to pole vipi na ako wapi ako missing si sawa so ni maneno bado iko kwa uchunguzi watu wale argue mkwe patient sawa sawa yani patient mkwe na nini utulivu na musubiri sawa sawa date to court wamesema ni lini tarehe 9 hiyo ni kesho kutwa which is on Friday sio mbali hii ndio maneno unaona ilikuwa iende kotini through DCI lakini unaona imeshafika kotini sasa tunashukuru imeshafika kotini oyo no mugambi nation abuga misiocha wesa abrogation ikorukunga giranga lera igayo twacha senka yo mugako korukwa kali asemoka mumuro yabo gosira okorukunga Evelyn liberera lyalenga iga asengencho twacha na OCS ito Gachuba twabeire togo kwanera abantu baito amatanga yega niga kubeta sengencho abamu abo bachete bakabeke court injection omobero yega tonyarete korusigwa senkendu ya Tenwek kolende buna tu abakwaneire oyo abaga kobiswo korukunga Philip momuro mwabo korukupita atabiranga namanyeta sare nko genda ali kuoyiwa egere merobeli ende chegenderera senkei otokurengore ituguchia sensemeyo ya Kibwa Kinga kiechio nda tugotebia nga abakardinali emiemo na 33
bari ase enseri ya Vatican Rome Italy nigo litko lialero bachakire mu rubiri ya bene yukwerigania gochikomochora omupapa omuya bwe kanisa y'Ikirumi ya Catholic nigo omurubiri yo gochaka ekero Cardinal John Njue bwense ya Kenya ataikiranite ase ensemeyo. Abamenyi be constituency ya Kitutu Masaba nigo litkolyalero bomerana ACBC ya National Government Constituency Development Fund NGCDF iliyosangerera ebirengereryo igoro yekeganchekyo eliyo gechiko kigwa ase ebunge musakito Fatgad Gisemba niganga sansemeyo na kwarigani roboti oroiga. Abamenyi b'ebunge ya Kitutu Masaba nigo rero basangirikana ase amagacho ye obisi ya NGCDF elio korwa ebirengerero byabo igoro yekiganja ekyo kiria kya Ngav nabo igo okugania kubekwa ekiganja kekubarenda abaseneta ase wikirania emeremo yabo yo kumereka obokoreri we county wanachelewa kama matoyo ya sisi asije ndio tunasubiri mono kuingia hapa nchi basa na ndashika kwa ndashika kurengana n'abamenyi abayiga kobwamo ebagokeire emeremo eyo egoikiraniwa korwase ebiganja ebiga nagoteba nigo byakonyire kisemi cyabana ase kiskoro aboigo ogotingiwa kuburende ase kinsemo aho sabareta waboro malebi bicheka kurwa kakiba wodi naije egende go jasa wanaiji igere bujanga kibeza kikuruka nitia sidia kwa kusema ukweli goji kwa rega asilia kwa rekana ekiagara matukaya kere ngol aseita botero ko sidia ya Kitutu Masaba kunde yo tagende onyore ngama gendro na o arude sidia asita yo ragende onyore ore jo jo chino ndio ndio tokonyiria turusia saa kamba saa na maiko yani batali kwa kwenda school lakini ya support no nyore kirie keke na moko na kwa nyore kirie kwa correct kia komenderen iko no mwana correct osomo ensemo yende nigo baganirie ababunge kubwamo wetia ebiganja ebiga bibekwe ase katiba nabo igo kurwanirira ebirengo byekibesa ekyo komentwa elyo kogenderera bokonya balia bokonyora wainse kibese abara ibe county ababa council of governors bataite botema kurwanya kibese kya CDM mbuja bakora ndabakana ngire so that kirimo CDM member bya 2.5 tuchiage bucyari kienda 5 na ndimo njibona na amendment yeto yirenda ndengo kigoro because yene besa abangi baga osu yabe ngende okora chingaki echecho ebatebire ekiganja ekyo geise kurusigwa aroro nigo emechando emenge erabwatiranie owikiraniwa kwa muroberio bwa masomo OCPE ose competence based education ase secondary
na hiyo inahitaji mambo mapya. Tunahitaji new workshops. Hizo workshops tutajenga namna gani? Tunahitaji maktaba, libraries. Tunahitaji laboratories. Because science kuna STEM. Science inahitaji those laboratories asiko. What we have in secondary schools imesaidiwa sana na mambo ya CDF. Ikitolewa hata implementing hiyo new system ya CBC itakuwa changamoto. Omabunge bwebunge eyeiga omoskekira Kisairo ensemo yaye igakwanira esegi ekiganja ekeiga kiarwaniwe. Kuna vita mingi sana ambayo CDF inapigwa. CDF ensures that irrespective of where your member of parliament falls, basic infrastructure for schools and security are covered. Hinko ripoti regetembe kurwase kinyore keiga kia Tombe ekio kegotoka imeye wodi ya Manga ebunge ya Kitutu Masaba kaunti ya Nyamira. Jefa Tigad Kisemba Miamono fat gari kurasen semei ya Tombe imeye kaunti ya Nyamira keratogo chase kaunti ya Kisii nigo abamenyi boigo basangrekana ase ABC yo women rep bwe kaunti ya Kisii na kuribirengereri igoro yeke ganchi kikyo. Njengene dikombo nyambege board representative nko wakilishe abale no balema se ngafu igana chako eti bili yo gwanchera ngafu egu chibesa na ende ebe part of the clause as a section yete constitution na seki chiserikali chetu chi county igachiko egu chibesa chinke sana 15% chibesa chons pia 85% no chitigalitali national government igobono chigato tobekerese umuswado yo egeroete egeroto nyole the Senate Oversight Fund baegwe to oversight counties ne yangafu nero evo so that at least abantu abakuru marginalized disability na boigo na women na widows baikeru through various programs and activities chabekiru nechi budget. So we fully support na ende ababunge mukole meremo yaino so that abananchi baikereiru nechi besechi kolengana nemerobeli ababunge babegete amone senate. Yeah, so ya kwanza inaitwa National Government Constituency Fund yenye mmejua sana sana kama NGCDF. Hii fund mnaijua yenye imewasaidia kupata bursaries, imesaidia kujenga hata hizi ofisi za security, imesaidia pia kujenga mashule na other facilities huku hapa Kisii. Ya pili ni hiyo Senate Oversight Fund. Hii Senate Oversight Fund sasa ni ya kusaidia maseneta. Mnajua kuna bunge ya taifa alafu kuna seneti, si ndio? So hiyo seneti au waheshimiwa wenye katika seneti kazi yao pia ya kuangalia oversight kwenye county governments na kuona vile county governments wanatekeleza kazi yao kama wamefuata sheria. So hii fund itawasaidia ili waweze kufika kila sehemu na kusaidia wananchi kwa hiyo kazi. Ya tatu ni the National Government Affirmative Action Fund. Vile mko hapa mnaona hiyo ofisi ya GBV Center moja ambayo imebenefit kutoka hii fund ya ngafu. So hii ngafu pia sana sana kazi yake ni kusaidia wale wenye hawajiwezi katika community zetu, kina mama, watoto, walemavu, the elderly, wale wazee kwenye community zetu. So hii fund itaendelea pia kusaidia kwa hiyo kazi. Na ase chiroboti chibere ya CDF kurwase county ya Nyamira na boigo ya Kisii nere gutira asiribori ririko tukuburia ine ekigancha gia CDF ko National Government Constituency Development Fund NGCDF kiago konyire gose nkerago konya singenche yukirusigu gose getigara ekigancha kia NGCDF National Government Constituency Development Fund kiago konyire gose nkerago konya asingencho yeri bori ririao rio gosokera nrio kukwao kerusigwe gose getigare koba aroro turikere gwetera ase namba enoti isano na ibere isano nemo inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere 0726 44736 ere namba ito SMS chakaniri taliao asole
nekerengereri kiao onganyete amachibu abire kurwa sole nyokia gokonyire na kurwa bokerusi gosekendre kobera arro chakaniri taliao otebe ase ore and then omanye kurwa ichibu liao inyora kionga chinsebere gekoretwa gochasole na digital app ya Getembe no gotebe ngagenda ase Google Play Store egere onyore digital app yeito and then you download kwaligereria emerobeli yeito yonsi announce nam ekionga emerobeli ende yonsi pi eye radio na wigo eye TV wetani yabo na botonyera gwetera ase YouTube account Getembe TV na wigo na botonyera gwetera ase Facebook account Getembe TV teto anda somotimo komoke tokoirana ngokwana tori Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiria mabati enda unsialia utagete showroom yeito nigo engale yuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo busongo eywerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Omojumbe bwe bunge ya Kitutu Masaba omoske Clive Umbanegisairo igabolire buna ekegancha gya CDF tige kunwa kenda koberoro egereka bakonye omananchi Polycarp Ukara nigaenga sensemeyo chinga kimojumbo yobwate omoyega asensemo ya kigogi PAG itko lyalero nga nonye kiganche keiga kya NGCDF kegendrete kwa magina aseboigo birengere bigendete gusangirwa kurase chibunge ao elige chikunyara kabage gokorwa kobali chiko elio kegendere gokonya abamenye kurase nsemo ao igo mubungo yegabwe bunga yabo Kitutu bwa Masaba moske Clive Umbanegisairo anyara kobaga kora umurobiri boko igore birasi murobiri boko bwatoka chiloka na boigo kuigora enyuma yake barasi skuriga yake gogi PAG yigo toka meye wadi yega yeligoma. I'm one of the senior one chief. CDF teruzi bwa saba chumbe yaya.
CDF yeti gara saba chume ekiagera nganto bwati none iga etumu na yakalireki ege totora bagani batokonye banyemente Nomuroberio abarimu n'abayobozi bagokera kurwasa skuru yiga ase batebirenge skuru yiga nigo yagenda ko bagekombi wasa matuko amagega abayiburi gaki ayagwata kwareire na manene tiga oseseniwe na ndiga nari gwatoire buna togochikoruwe ensu tari ogoto ensu esambire baisane kirinde gasoko ndigendera bugenge njetabire primary ya benefit from CDF since memorial no minus nobody Gisero boigo yule oyo mobo baya committee bechisemya se bunge nene nigalire iranga nigo barachkunyara ko baba kubwatrana amone kyombekerio ko balika bali mu ya Teacher Service Commission iliyo kwene kibona chi promotion cha bali mungo kolekana chirebu ya naboigo asenchera yobwasyoku. You are promoted in the last promotion, you cannot be promoted in this promotion. Eras motigera bande na barba koreki. Basuke mutu. Number 2, we can talk about TS. Any teacher who is retiring in the next 1 year must do what? Must be promoted. Any teacher koreki. Utigale the 12 months in service, meaning promotion endete iko cha komanyora. Lazima akwe no mweli oye asomo yugo yiga boigo nigo giseira gendere koba gakoboria abagusigo chamo na kumusiro muziki Fred Matiang'i oyo nyare koba gawesoke kiralio bosio bobacholi bole bosio onenaro baserete mugacha watu walikuja kwa upendo tutatenenetiamo kenenge yotoranyore. We cannot bargain for anything. Ebe chiskuru ebe nini ingo ripoti ligeta seni kya uwanje kya gatembe kurugige iga aseskuru yiga ya Kegogi PH yigo tokemeye wadi ya Ligoma ebunga ya Bugetutu bwa Masabe county ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara abaiboli bali banyora tabana ba chingaki chia mapema nigo litkolia lero banyora amegelio nekyombe kya ISF ekyo gyakorekana sense moya bonjali mno musakito o Daniel Ontiri agutumanya korengana nobotuki ebikole byemalita mapema asaba n'abanyeruka n'ikisegi chigenka ubutaka negati yikisababu kiriya cyairire okugendera komentekana kwimechande iga ayiga nkorengana nekyombe gya The Beacon of Hope ekikerense ya International Solidarity Foundation ISF chingaki chigikaro yokoenana amegerio asaba eboli babana balia baetero bonereria bwechingincho ao namalita mapema abarayi begedini n'abatuleti kurwase binyoro au hasensemo ya Bonyakera miyebunge ya Bonchare County ya Kisii ekerene kirenga gyokubasemya buna bakomenya n'abana babo abo babere abayiboli mapema ninchira barabakonyi tibabaisa kwenyora hasi mechando buneyo hasa matukali bosyo batarakora masomo bose bataranyomwa twachirige gariana osemia abaiboli roya mangana yo konyom kwa abana batareka miaka yo konyom okobakia mangana yo burito kwa mapema oseande baondereu through defilement asichikesi chiri batarigo chibali pot twabayegeiri twabasemiri igoro yo obuyabo kuyona eskuru ko mwana mwiseke kiranyoriro burito elinda chikonyore skill ase vocational training osina bakwa ne skuru uranyore certificate go chakomokonya go chamoto ase gikaro ekyo kyaira lituko ligima tichi gatato abiboli abaiga nigo bagokera egetambo kirekiga na gotebuna oyiga no mochaka no moya ase chiamati chiabo obotaka ase binyoro bwabero bonene igona giakwera konyanga kamwana kare miaka yanse onyori obugima bwae bwachaka obobe esauri onyori oborito oboiga bwachai komoretera mangana makongu naboko nyamwako omwana okonyetara ike miaka ya yako agwende konyora oborito abora anyore ngo omwana yakera gukonyora oborito bagukonyora omwana nabo eita bora ito omwana oboite no omwana na ngina eyakabere naboko nyango omwana yakera gukonyora oborito bwae yakera nyori butawo kogonki naboko nyora ngo nyori egento nga fistula eyere disease erembe okonyanga esa amachi acha ya amachi ne yobunyira
bona igo bigo chamo ntwa baraya batureti tugwente koira chiripoti kirensinyo kirende gionsi gegokoreka na maminja osa abana baria bake bagokorerwa yataria maya twa report mapema serikali yaimo kichikumu nago kirase nginyo twanyorera masoma yarara maya intumuna abaibuli tonyara ko batoko konya abana baita sokoirana ase chiskuru aso kwegenderia ekogero bugima bubure ko chimutu no bokong Asese mwende niko bakwanire gati yemeroberio iria babegete barache kwebwaterania nero igati abo olimi no bonchiriria na mono bolio bokoboke elio kwegendereria na kurigia chinchira chigwikiraniria bana baba maganio asese giye umwana na gwento simekari toke na ibunu muiburi kwa mwanjira ngaya na ibekabwo mambiende no inu musiegetenga ki musibekabwo mambinero nyore sabuni egere tako na kuriga ligeririo yukabwate egere nario boibi borasire egere amagendera suke mutu ISF nebyombe bya niko byagendere kubeka omokia asichinsemo ao korongi ya chimbwa na gusiria oboneria ao egati abo chisegi chigenka gosarwa ku mwana mwisike egati ya yanda na igokogania nkororo gokugenderera kubwatirana na mono nababwatani ao aiga Kenya no nyengo ikasi chinse chisiko Nkuru tereka seni kiaga tembe korega se county ya Kisii letrane ngoro kwa Daniel Wontiri Leon Daniel Wontiri korwa senseme ya bonchari kerondo che asiribuli na kuringaine kigancha gya NGCDF kiago konyire na ekero kiago konyire osinkera go konya kerusiwe oskan recoveror kwango tereka wetera 072 6447367 Koteran SMS satuiga egaran chiko some chinde kara chiadre oyo agoteba iga nyakanyo tarata baletere Gideon kurwanya bitunwa ekiganche kyo gesire yatongentire Nancy Rioba agoteba kurwa botori CDF aterusiwa and then Rose kurwa omogonchoro agatebanga NGCDF etigaroro Agnes kurwa chinsemo chichataracha kotebuna ekiganche kigya CDF yankonyira tambe ntanyare konyara ntanyare gukwana tigagetikare kwa Daniel kurwa miriri ekiganche kyo kenda koberoro igo nchen Daniel Onkangi kurwa miriri otatora tigaraga ntranyora obosemia abweli tuko tukuhira na tutandila kutoka hapo toskano ene dakika yamo eye nekionga kiagetembe igere buyanga kile ziko rukani kia sikia kwa kusema ukweli wajua kwa ile asilia kwa rekana ejaga makaya kile ngoni aseita potero kwa sisi ndio akitu masaba kunde yota agende onyore na magendro na o akude sikia asita yora agende onyore ore jo jikora chino egendra ro saba kwa wabu ingeringe percentage eme 2.5 egendo ani ko bienjagara ili ndio kwa aba gambi abakegose aba assistant chief anigo erobatia nigwa abaya asensemo ya Bugeka ward ime ya Kitutu Uchache South abo ase omo Kitutu Central Sub County DCC Juma Walela ababolia tibachi kulia amaki ekero bono bacha kire emiremo Sasa leo mama maadhimishwa mbele ya wananchi, mbele ya kila mtu. This is the reason why nyinyi mnaadhimishwa mbele ya wananchi. Kitu cha maana ni kuheshimu mamlaka yoyote. Unaelewana? Heshimuni mamlaka. Walikuwa wengi walifanya interview, but a few, only two succeed. Kwa sisi ni watumishi wengi, tuko tayari kuwafikia usiku na mchana. Kuna watu wanajulikana ni wahalifu, ni vizuri mshee na sisi tusiwahi kuchukua sheria mikononi mwetu.
kwa sababu ya uhalifu nilianza kuweka street lights, lakini nilianza na hii barabara. Jana usiku zimewaka. So next naenda Iriani, naenda Nyabondo, nikuje Gesoni. Nataka kabla nimalize miaka yangu 5, mimi nataka taa ziwake kila mahali. Usiku ndio mwangaza iwe, tuweze kupambana na uhalifu. Mungu anapita bangi hapa, Mungu anauza bangi hapa, Mungu anauza hapa. Wewe unaona pesa kutoka huko na ruhusu Mungu anataka. Sasa huyu Mungu anafanya nini? Kama wewe unapata pesa kutoka kwa huyu Mungu, atafanya nini? Anafanya kwa nini? Kwa sababu wewe asante kutoka Murai bwabake ase ebunge ye kaunti ya Kisii boigoro mujumbe bwe wodi ya Marani Muske Dennis Ombachi nigo aikiru muswada igori yake meligie kagwa ase ebunge eyo ya Kisii County. Muske Ombachi nigo abolirie buna ekemeli yekyo kebokigwe na boigo niga batu muswada onde igori ya obolemi bwa matoke ase county ya Kisii. Leo nabwate muswada wa segete serikali erosie amachiko yogokonya abalimi bekawa ya Kisii agusise ito na mumaete kawu ya tukini 12 abantu abange wakinete myaka ya 70 80 banyembono imbatagete banyore ogusegetwa ototagete serikali eligi ebimelie bya byekawa bilibikwama asokorie likenchinsemo babasi nerelie kwama Marani nerelie kwama South Mugirango nerelie kwama ine ndege tangani ikyare kawume abalimi babwate yagotire tutayete kawenyi eli yakabere tutagete serikali erosi amachiko yokurenda umulimi wekawa bono gaenga buno compound yetagitire umuntu agoso akorwa ugora kwegoyo ogorire bona abalimi baranyora ligo lirigia neli ya gatatu tutayete serikali chake ku package yani iligenjera yogo value add okomenta e value asekawa ekawitebe Kisii Coffee ondiwe ke ya rosi dona kinale entara emotion nabagambi bayetiri nga serikali ya rosi amachiko ere inga kiujo support abalimi ndega ya city society arona kimashini kirororo etutaite toche na machiko ande muna chairman ya grade ate aba kibese kibebikisa ine egera to konya abalimi baito bekawa na igoro narende to muswada wa matoke na ndwete to muswada ba mbaye to muswada na ron tutagete abalimi ba matoke tutayite tangani ekemerikeri toke kebede kelea dinga na ki step of food oma tekara se mungzi oko yanda okoro ku matoke the land of matoke so Kisii nere bwate the best variety ya matoke na ron to muswada hiyo tutayite amachiko akorenda ngakia matoke itakoniwa na ende ngakitoko tokolenda the indigenous sweet banana, the indigenous other banana variety na entuliji variety chinde tuline chiro ngakitoko nya matoka. Mulikyo manene bekyombe kya Gusii Council of Elders Samuel Bosire Angwenyi nigaburirie abarai bagusii igo chamo na kubwatirana elio konyara koreta amagendero na kuburia amagendero kurwase serikali nene nigaburia bagusii bonse karabaramo okungusaramo nabo obomo obumugusii twatwariro bare magete tutarwo kigose bara inko bategerera bari ekero abagusii bogete egeti gyasuneka gansa kwa gachwa okiari kibasa kinge sana ne kibasa kyo moelio milioni 100 irie serikali yo uri ukikoera kibasa intomate kya chiete egeti kigatenena boigo ne kibasa kyatangase twe milioni 100 kikogenda kwa gacha airstrip ese Sironga Nyamira County na kirajyo ano korabia mbanya korabia enga kiyeyo na liege tige kwa gachu migoriga
tayari kerete chindege chikogwororo on a weekly basis. Boigo matuka taraera mange egetitwe igure kiarosi gugakiri gorisi gekore mukabisekia naende igoro egetingi atangase tukire international aiga naroko kericho nkero kere almost international gekwagacho inki gekogera intu abagusi egetu abwate gesinini gegosirigwa tumanye gosinywa ese to muna to kwandwa chi emergency ebe chi accident ebe amarioga ko akisukuru ngumbu ne bintu mbalimbali bire bya muhimu guse spare part igo egente kyo igo nkoboria barayi baito kora ekera nyare kane esobwamo epareye contract karetwo ugotiche bitongo kero kendo umurumo chango tigagu okoraki batema temire lakini ya sinyire koera emiaka koruriria kibaki ari gukora ubugambi baka bono yateraera korubosongo gocha gavana iwomineti chi senator na bonse ekero president nga kienda rache gusiga tigange nyare kanenga na intwe oigoire gentogete Yemano korwa semuri kyo monene Samuel Bosire chinga kichyo ntagete kote unga chinga kichya mukate chiangire wenda koba kwarure gabu nganchira nsoma chi SMS iberisa tuiga ase muna watchtoma korwa ase mtandao Facebook na bego chi SMS asa 0726447367 Quinta wa camera on tabi inche Quinta wa camera saying that CDF fund should remain because it's really helped many. It doesn't choose the poor nor the rich. Maoni yangu though nikiwa one of the beneficiaries. That is my elder sister. Thank you. Gawante Pastor Ambeka kurwa chinsa mchio machoga CDF etigare koberoro. Pastor Cyrus Magoto awante binondo no mungina baba Phyllis Rose na Sylvia once bawata CDF etigare koberoro CDF itige chako yaguno ene chikanisa. Okay. So Laija makori korokera PAG na check mkate CDF ni gakonya bataka mono umuntu olio chagete wateba etigwe n'umunyanda mwamu right. Tobias CDF erusigwe ekorusigwa Kenya masomo ya maisha so CDF ikae imara kifungu ya masomo yes ogeto amba mugati tigaba governor bakore amagendero wa Mauricia Vincent Member atabanga kenda koboro oyo Vincent Menta Kevin from Sako tigaboro Judy Sham agotabanga with my hubby on then CDF must tali tafadhali must remain. Thank you Julie. Robert from Aroni kurwa chinsa mchatana river telebia NGCDF erusiwe aro tigenda koboro your SMSs igochire chinyinge kakina singencho chinsa chiangangire. I tell you all these are SMSs ndanyare gosoma lakini anate ngebiro byane mukate byo byangire abasake baito wonsi bali mo bwatera namona into kwenda kianga mwatoreteire aega kurwa chinsemo ao Polycarp Dipon Daniel Fatgad na bonsi bali mo bwatera namona into tunashukuru sana na Samlex Nyakanyanya. Thank you my brother because you've been with us MNCP na balia bande to bwatera kurwa chinsemechiga including Ruth Morara na boigo oyokorkwanga nere Heron Ototo kwika chinsenye no tokoberaga sema yumenyererio akorkwa nere Wilson Makori nchenkorkwa mkate Enoch chinga kichinyororo Bagaka ninjo ninjo etembe ninjo dorome manana man bagina ninjo mbusina tebeteiga mutinare nkumachima tomatenga butuka ngaki mutinare nkumachima to matenga butuka ayabona mangano utachirerete na mangana ale nga gusenga Trump na tete ngabono abantu ngobona nguitara abantu bonse ngogo teiboigo
kono waka ni bingana ga iga ngaume tena ndo muina ngana nyoro murayuri to bago tebe go segari gana go sikia kia banga kitiko boli mopo ajo kono gutinara mangana aro toletera mangana ari angensa ikinyuri ke story aje kenyuru kia ongi ko kwa nyumba yinu ne ya aye na e bono yo uroro lyo kanga bono kono ukona gutine bingana mutinare nkuma chimato okona gutina mutinare nkuma chimato matenga butuka tata nki ukona gutulira matenga y'abantu ukona kogosa abantu abuzanga mahete matinare ndo chimwina nanyore kento kikwanyora we mecheke mwino boli mubosa aye mutinare nkuma chimato matenga butu ukona gutulira matenga y'abantu yo bantu bakupale kolengere lieke na ya ote to batebya yare umete nonale guchiali Mombasa igoro nonale guchirogora guchirotu igoro bona chietoro ngankaro okarora ki otoro chikenda ni tuchiti no rotui nona irubi tuchiti ona te anta mangana utamanyiti teba mangana aga bwisura yoro choka mutinale nkuma chimato matenga butoka kona kongaina abantu boli mobosa tiga ino kona gutina mangana ale nkyo kuligeria mangana ale na ndoto ya maiti buya yatike nona mangana ali michimwina ukara yatiga kara lenda yao mutinale nkuma chimato matenga butoka lenda yao Baraka ninjo, ninjo yatembe, ninjo darome, banana man, bangina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom ya itonigo enkale iyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bago kolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bago tebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuyigo busongo iyo erangene eduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sechi namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.